I want to say that the soldier that was apprehended by the governor of Lagos State while plying on a one-way does not represent the Nigerian army, because in every respect he contravened what we stand for, which is discipline as an army, and he contravenes the constitution and the laws of Lagos. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back here. I tell una say how things dey go, matter dey play. I dey to bring come on a doorstep when I see how things dey unfold. Without wasting much of your time, I go want to go straight down to this news. Guys, una see those guys, those soldiers wey come outside that dey come talk about Babajide Sanwo-Olu, say Babajide Sanwo-Olu arrest one of their colleagues. Guys, no be small thing o. Babajide Sanwo-Olu don give order to Chief of Army Staff make dem go arrest those boys wey talk about him for social media. Hey, my people, Nigeria, eh? That country, Nigeria, before that country go better, e go take time. Guys, I go wan give una time when I watch this video. When I hear wey Chief of Army Staff, when dem dey talk say, man, dem don finally arrest those boys wey dey, you know, insult Babajide Sanwo-Olu. But all this Chief of Army Staff forget say, man, that boy wey Babajide Sanwo-Olu arrest, that male soldier wey arrest, wey get iron for hand, na their oga send am message. If their oga no send am message, I no get believe say Babajide Sanwo-Olu go see am arrest. Now, Babajide Sanwo-Olu don arrest this guy. Wey those soldiers suppose come outside come talk say, okay, we understand what is going on now about the soldier that Babajide Sanwo-Olu arrested and the ones that came out to insult Babajide Sanwo-Olu, make they address am. But they allow Babajide Sanwo-Olu to use them to arrest their boys, their own boys. Make I give una time when I watch this video. Please do me a favor, share this video. Yeah, then we dey come back, come put our own take. Please do me a favor, share this video. I beg you. Just watch, then we'll come back. I want to say that the soldier that was apprehended by the governor of Lagos State while plying on a one-way does not represent the Nigerian army, because in every respect he contravened what we stand for, which is discipline as an army, and he contravenes the constitution and the laws of Lagos. And so we frown at that as the army. But for what you allege that soldiers have gone to the social media, casting aspersion on the person and the office of the governor of Lagos State, I would say it's only one soldier that has done that. The army has investigated, that soldier has been apprehended, and we are investigating for every other comic act that you have seen on social media. They are not personnel of the Nigerian army. We have investigated that. From the mode of the dressing of some of them, you will know that they are not personnel of the Nigerian army. One of them was wearing the cap badge upside down. And you will know that that is not a personnel of the Nigerian army. An officer can never do that. So we have investigated some of them, and from the utterances that these people made, you will know the angle from which they are talking from. They were talking politics, not army. So we will leave it at that. For the ones that pertain to the army, we are investigating. It will be treated accordingly. If Guys, una see where they come carry the matter pass. Now, okay, this army general dey let us know say, man, those soldiers wey come outside come talk, some of them, na only one be soldier for inside. The rest wey talk no be soldier. And the one wey Babajide Sanwo-Olu arrest, that one no be soldier. Ha! Nigerians. Ah, man, that country, eh? That country, Nigeria, e go hard. We know say yes, impersonation dey o. But in the person of Babajide Sanwo-Olu, that guy no go fit go lie for Babajide Sanwo-Olu front. Come talk say he na soldier, wey he no be soldier. He suppose know say Babajide Sanwo-Olu go call headquarter or call anywhere to confirm if this guy na soldier. But wetin dem wan talk now? Dem lie now say, man, that guy wey Babajide Sanwo-Olu arrest no be soldier. Na wetin dem dey tell us now, say the boy no be soldier. This is the same Babajide Sanwo-Olu wey fit lie to the entire public, lie to the entire Nigeria, say, man, nothing happen for EndSARS. Na him no go fit lie for this small issue wey be say yes, e just happen so. It's a pity that we find ourselves in this kind of country. Just see our soldier themselves. They cannot defend or protect themselves. Babajide Sanwo-Olu, you see there, they don brainwash all these soldiers finish. Don't get me wrong o. We get real soldiers for Nigeria, we know. We get soldiers wey dey intelligent, we know. But when you see some of them, believe me, you go know say, ah, just like this ones wey dey talk now. See the person wey Babajide Sanwo-Olu catch, no be soldier e be. Then wetin e come be? No, make una bring am come media na, make we see am. Wetin e come be? Wetin e be? Iron dey hand. They talk say na iron, candle for shoot am. Wey e go dey, you know, wan try to attack or fight for the country. Na e take get that gunshot for hand. Now, una come outside, come deny the soldier. Una come outside, come deny una own soldier. That's a shame. Because una know say wetin Babajide Sanwo-Olu do was wrong. DSS go dey sound am. Na all those things una wan try cover up. We know say yes, as una dey kill the matter, so the matter no come media again o. But una wan just come tell us say, man, una don apprehend those ones wey dey insult Babajide Sanwo-Olu. The Babajide Sanwo-Olu wey be say im dey talk so, wey dey catch somebody wey follow one way. Babajide Sanwo-Olu followed one way. Oh, because he's the governor, he has right to follow one way. Because he's the governor. So what are you guys going to do with him now? Since he follow one way now, the video came out. What will you guys do about that? Seeing Babajide Sanwo-Olu, e own danger pass the one wey be say yes, that soldier guy do. Babajide Sanwo-Olu danger pass that one. But wetin happen? Because he's a governor, he's entitled to go away with anything he does. Yes, he's entitled to go away with it. Na because say this one na just common, common. Now, una don talk say no be Nigeria army e be now. He's now a common, okay, he's a civilian. He's not a soldier. Okay, those soldiers wey come outside come talk to Babajide Sanwo-Olu, some of them no be soldier. Oh, some of them no be soldier. Na only one I don capture say na him be soldier for inside. You see the reason why I will tell una for that Nigeria. I will advise you, don't be soldier in Nigeria, because you see those people, they don't respect any of you at all. Because if this army general dey respect una, there's a way they will, you know, address this issue. They will address it to the public in manner that Nigerians will like. They will still put am for Babajide Sanwo-Olu body. Let Babajide Sanwo-Olu know say, ah, the way he send his own agberus, make dem chase. I wish those one. Okay, if for example those ones come fall for inside or one or two things come happen to those ones, wetin Babajide Sanwo-Olu for talk? No, one reason now, wetin he for talk? He for come outside come dey talk say, I didn't do it. They ran for their, they ran because who pursue them? You pursue those people. That's why they ran and ran into motor hit them or bike hit them or one or two things hit them. Who caused it? You caused it. Now, all this, and you see, I will keep telling you guys, please. You live in Nigeria, I will not advise you to be Nigeria police or army or all these their force. No. If you be, now you go be the scapegoat. They will not regard you at all. They don't respect soldiers. They don't respect you people. Nigerians, make una no dey join. You say una wan go become soldier or police. Una see these our politicians, they go use una do yeye, like what Babajide Sanwo-Olu and Bola Ahmed Tinubu is doing to these soldiers. Imagine army general come outside, begin dey talk say that guy wey Babajide Sanwo-Olu arrest is not a soldier. Then who is he? Come and tell us who he is. We need to know who the guy be. Because that guy no go fit lie, because he know say yes, impersonation is a crime. You are impersonating what you are not. You said you are. Then you will go in for it. In front of Babajide Sanwo-Olu, wey you know say na city governor, you will lie for in front say you are a soldier. Wey you know say Babajide Sanwo-Olu will call the headquarter, will call your barrack or call anywhere your base. Babajide Sanwo-Olu will call your base to know if this guy is really a soldier. Why does this guy have to take this one way? All these things, he will say it. Una come believe say that guy go lie for front of Babajide Sanwo-Olu? No, you no go lie. But wetin happen? Army general come outside, come lie, say, "Man, the guy is not a soldier. Oh, the guy was impersonating." Clap for yourself, Army general. Bravo. Bravo. You see the way that they use una for the country. That's why una be toy to all these politicians. Una no get respect. Una no get value to them. They disrespect you guys anytime, any day. I feel for that soldier. Oh. I feel for her. I feel for her. Because Babajide Sanwo-Olu pass the same one way wey him say this soldier pass. Him pass the same one way. Babajide Sanwo-Olu commit the sin wey this guy commit. Commit the sin wey this guy commit. So, una better leave that guy. Babajide Sanwo-Olu, release him, let him go. I go end this video here. Una help me share this video. So una do so, God go bless una. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.